Ɛn walɛ cäŋ kä 1 kä pay 5 ruɔ̱n 2026. Ɛn walɛ banɛ ruac ɛn ɔ kɛ very important report mi gör nɔ ba liŋ kiɛ lɛr ti gör nɔ ba liŋ kä ba nyuak kɛ nɛ kɔn diaal. Jɔw bä ruac thi̱n kɛ nhiam, gör jɛn ɔ bä ruac kɛ kui̱ Nuɛr in kɔn ti kä Gambɛla kɛ yɛ kɛ daanɛ jɛ kɔn, kä bä ruac kɛ kui̱ kor daanɛ tuɔk rɛy dhuaran kä South Sudan. Gör jɛn ɔ dee yɛn mɛ di yɛn nyuak, mi yɛn mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä Nuer Online TV channel kä YouTube, dɔ̱ŋ jɛn cäŋ nhiam ni wä bi Nuer Online TV channel bi jek, gör jɛn ɔ ji̱n, dir channel, dir jɛ support, dir subscribe. Kä mi gui̱ci jɛ kä Facebook page da, kä Nuer Online TV channel, gör jɛn ɔ diri Nuer Online TV diri jɛ follow, kä diri jɛ nyuak bä ni ti kɔ̱kiɛn. Kä mi kɛn subscribe bä kä Nuer Online TV channel kä YouTube da, kä ti kä Facebook, gör nɔ diri wee kä YouTube, bi Nuer Online TV channel, bi wä support, bi wä subscribe thin. Banɛ report nhiam, banɛ jɛ lat, you know, kä guiɛ very important along, kä tin kɔn lat kä rodiɛn rɛy dhuaran kä Gambɛla rol buny, kɔ ŋäc kɔn dial mi danɛ lɛ rodiɛn tämɛ. Ti kɔn kɛ Nuɛri tin te rɛy wi̱c kä Gambɛla, ti kɔn kɛ nɛ kɔn tin te kä refugee camp, kɔ ti kɔn kɛ camp ti gol. You know, kɛn camp ni kɔn tɔni, ti kɔn kɛ Tharpam, ti kɔn kɛ Jawi, ti kɔn kɛ Pinyudu. Kɛn camp ni ti̱ti̱ te ni Nuɛri thi̱n. Thilɛ juɔ̱ɔ̱r ti kɔ̱kiɛn ti thi̱n te ni Nuɛri thi̱n. Kä Gambɛla bä te ni Nuɛri te ni kɛn thi̱n. Gambɛla tëëkɛ do̱r cop kɛ dhiec. Dɔ̱ŋ mi kɛn i̱ ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö Gambɛla tëë do̱r cop kɛ dhiec, kuakä lɔ guɔ̱ɔ̱r do̱r ti kɔ̱kiɛn tin cɔal kɛ Highlander ala buny, kɛnɛ lo̱ cikɛ ji̱ Gambɛla, dunɔ tekɛ kä do̱r in bäkɛliɛn. Nɛy ti nhiam ti ŋuan kɛn kä Gambɛla, kɛn kɔn wëë kä report ɛmɛ, kɛn Nuɛri ŋuan tɔ. Nuɛri kɛ la majority mɔ, ni wal, thilɛ ko̱r mi ci tuɔɔk, thilɛ civil war mi ci tuɔɔk kä South Sudan, thilɛ mi cuɔɔdɛ la̱t cäŋ ɛ kɛl. Ŋuan ni Nuɛri. Guɔ̱rkɛ kɛ Bɛr, guɔ̱rkɛ Bɛr Majaŋ, Majaŋ guɔ̱rkɛ kɛ ɛ ti cɔal kɛ Komo, Komo guɔ̱rkɛ ɛ ti cɔal Opo. Ɛ yɔ mɔ kɔn wee kä minor tribe rɛy wi̱c kä Gambɛla banɛ buny banɛ kɛ ɔ jek. Buny ti kɛn kɛ ti cɔal Oromo, ti kɛn kɛ ti cɔal Amara, ti kɛn kɛ ji̱ Afar, ti kɛn kɛ Tigrian. Kɛnɛ nɛy ti go̱l kɔ̱kiɛn ti ciaŋ kɛ Gambɛla kɛn diaal. Duŋni kɛn do̱r tiɛɛni ti tekɛ piny, Nuɛr kɛ Bɛr kɛ kɛn ti cɔal kɛ Majaŋ te nɛ wee piny. Do̱r da̱ŋ dhiec kɛn cɔal kɛ Gambɛla. Duŋni majority kɛ Nuɛri. Mɛn bikɛ ruac ɛmɛ jɛnɛ. Tëë mi cɔɔdɛ la̱t kɛ kɛn kɔn in tin pay wee. Mi kan address ɛn in tin kɔn tin la kua̱r Nuɛri kä Gambɛla, kɛ ciaŋ bec bec da̱a̱n jɛ kɛ Nuɛri kɔn. Kɛ kɔr gua̱th i̱ dan i̱ ci wä canɛ ŋa̱c ni wä ca na näk, nakä kɛ ɛmɛn lat kumɛ thilɛ ram palkɛ. Kä ci jɛn cäŋ nhiam ni wä ba Nuɛr bakɛ näk. Nakä lat kumɛ ɛ Bɛr. La raan ɛ nakä ba päl ci na bi ruac kɛ kui̱dɛ ni wä tëë mi cuɔt ɛ lat. Ba lɛt kumɛ di̱t ba näk ba päl. Lo ci na ruac thi̱n, ci li̱w, ci li̱w, ca inäk, ca inäk, ci riar, ci wewe. But life continue. Ba Ramadan dɔ̱ŋ näk raan ba kɛp, yɔ ba yiɛn, ko ŋäc kɛn kɛn Bɛr, ŋäc kɛn system diɛn daan lɛt kɛnɛ. It doesn't matter ni wä ji̱n, ca ji̱n näk kiɛ ca Ramadan näk ca ji̱ jek. Ram mɔ, la wä muany ŋɛn jɛ kɛn. Ko ca bi consider wä tëë riɛk mi ca lat. Bi ni wä cɛ riɛk kɛl cɛ jɛ wuc. Jɛn ta̱a̱ dan ku kɛn consider kɛ jɛ. Almost a year now, ki 2 year, Gambɛla, ci na lɛ thin a gɔaa, ti na under condition, mi nak ni ŋa̱n, nak ni ŋa̱n ni lo̱ kua target ni kɔn la lat kumɛ. Cɛn ordinary people, cɛn kɛ dee ku lat. Alo, thilɛ Nuɛr, mi diɛɛr kɛ Nuɛr kä Gambɛla. So, banɛ thok banɛ jɛ lat, kɛ run diaal ɛ kɔn ɛ ci nɛy, ɛ ɣɔn lo̱ŋ ni wä dee Nuɛri, dee kɛn gɔw, dee naar ŋa̱c ni wä kɛ na ŋa̱ni, cɛ thil luɔt, thilɛ mi lɛ rɔɔdɛ. La kuäär a bi, yet still, a jɛn suffering, a jɛn cuɔc, a jɛn liaani ciaŋ, thilɛ mi kɛp rɔɔdɛ cuŋ. Kä kɔn kɔn Nuɛr kä Gambɛla. Nak refugee camp thil ram bi rɛ sap, thil ram bi bi nhial. Ca na näk rɛy riak kä Gambɛla, thil ram bi lat. Nak na rɛy riak kä, ni rɛy riak kä la tɔn Gambɛla puɔ̱nydɛ. Yɛth kɛ na thi̱n, bär kɛ na thi̱n, a police ni bär. Thil ram mi jiök kɛ ni ɣöödi. Kɛ Nuɛri, la na guic ɛn ɣöö there's a problem kä kɔn. Ɛ jiök nɔ cuŋ wɛn mɔ bi wee ba ji̱ wä yath rɛɛk ba ji̱ näk. Run bi na ben ɛ ba bi lan mal bi kɛn kuan weri bi diɛn wee wi̱i̱ car wa mal wa jɛ lat ci mal ci ben kä wa li̱w na. Nakä kɛ mɛn lat ti lɛt kä college ti ti ciɛɛr nakä kɛ mɛn lat ti lɛt kä bɛŋni. A gua̱th in kulɛ la serve ni thilɛ gua̱a̱ mi ci gua̱a̱ nakä na within bank, nakä na kä telecommunication ci wee wi̱i̱ thi̱n, nakä na kä thuk la market, thilɛ gua̱a̱th mi gua̱a̱ kä Nuɛri kɔn te Gambɛla ti la Nuɛri kɔn. So tëk ɛmɛ ɛ tëk mi ti Nuɛri kɔn thi̱n kä Gambɛla. Duundɛ ɣöö tëë mi go̱o̱r ɛmɔ banɛ kulɛ ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ. Report kualɛ ben kɛ jɛ mɛ ɛ mɛny bɛc bɛc daan ci ɣɔt ɛ la̱t. Ci ɣɔt ɛ kɔn la̱t kɛ 2006. Gua̱th ɛ ɣöth kɛ Nuɛri kä Wucom, dhɔr cual Wucom. Gua̱th ɛ ɣöth kɛ Nuɛri kä Itaŋ. Gua̱th ɛ ɣöth kɛ Nuɛri Pul Dɛŋ ɣöth kɛ kɛ i̱ wiarɛ i̱ wardanikun kiɛ wiarɛ i̱ dhorikun wiarɛ kä Nuɛr zone. This was a tactic from Nuer enemies, from Anyuak terrorist group. Bɛr kɔn nak Nuɛri ko bɛr, by the way, lɛt kɛn kɛɛl kɛ kuar kɛn kɛɛl tin kɔn te Gambɛla. Tin nɛy kɛɛl kɛ kɛ tin kuani la target go̱r wä nak nɛy 24/7. That's what they do. Mɛ a ji̱k ca idɛ päl kɛn. 'Cause this is what happened. Kɔ mi nak kɛ colleague ni ku life du diɛ wä jɛ ci important than your colleague tin kɔn ci liw. So jɛn ta̱a̱ dan lɛr rɔ dee Gambɛla nak kɛ na bɛr kɛ duɔ̱m cit kɛn mɔn. Mɛn ci tuɔɔk jɛn ɛ kä Gambɛla ci kɔn ko̱r canɛ kɛ liŋ. Nak kɛ na rɛɛ rɛɛ kä Gambɛla. Ca nɛy ti ŋuan näk kɛ kɔr path i̱ pay wee cu mɛn kɛn ni̱n ti pay wee. Kɔn walɛ cäŋ kɛ kɛl kä pay dhier ruɔ̱n 2026. Ni kɛn kɔn ni̱n tin pay canɛ ŋa̱c in ɣöö ca na näk rɛɛ kiɛ ca na ba rɛɛk kä Gambɛla. Within kɛn ni̱n ɛ tɔ̱ ca Pul Dɛŋ. Sorry, yes, canɛ cɔl Pul Dɛŋ kɛnɛ Makɔt. Ca kap ko̱r ɛ bɛr. Ca lar ɛ gaat Nuɛri ni ɣöö yɛn cua run gaŋ kua̱r Nuɛri. What happened? Ca duël Nuɛri ca kɛ waŋ. Puɔ̱ny Nuɛri villages ca kɛ burn down ɛ bɛr. Mɛn kualɛ ji̱ kɛ la mi bec bec ɛlɔ̱ŋ. Ɛ mɛn cä liŋ kä bɛr mɛ lat kɛnɛ kä social media ni kɛn. Ɛn ɣöö right now canɛ Pul Kɔdä. Canɛ jɛ däk already. Canɛ Pul Kɔdä ci kɔn tëk canɛ kɛ cuath kɛn diaal. Ci Nuɛri yakä joc kä Pul Dɛŋ. Ca Nuɛri joc kä Itaŋ, Itaŋ thil ram di thi̱n. Ca Nuɛri yakä cuath mɛn duël kiɛn kɔn ti kä Itaŋ. Mɛn ci duɔth ɛ tämɛ. Ɛ jɛn Gambɛl kä ruaadɛ mɛn ti Nuɛri thi̱n. Kɛ ɣöö thar pa̱a̱m ɔ kɛɛliw. Thil ram bi jal, thil thɔr biɛl kiɛn te bi jal kɛ Nuɛri. Ci kɛn bi jiɛn kä Nuɛr zone. Ba escort ni kɛ ba ka naŋ kɛ ɛ buny ni ciaŋ. Ba ka naŋ ɛ buny. Alo ba bi kɛn yo̱o̱ yor piny. Ba kulɛ naŋ ba naŋ kä Gambɛl. Community mi la majority rɛy wecdiɛn kä Gambɛlɛ kua lɛ cäŋ ce̱tkɛ slave, cäŋ kɛ ce̱tkɛ ja̱a̱ŋ. Alo thilɛ kɛ luaŋ, thilɛ kɛ power wal kɛ kɛn it kɔn la majority. Manɛ mi this is a kui̱c ŋuani kä kɔn kɔn Nuɛri kɛ ji̱n mi kui̱c rɔɔd ɔ ji̱n ŋa gua̱n tɛɛr ɔ ala ji̱n la ji̱ a yɔŋ cɛ ɛn ci bar yɛ dee yɔŋ mɛ dɔŋ cɛ dee tuɔk. Thilɛ bar mi dee yɔŋ kɛ ŋäc kɛnɛ. I know them, they know me. Bä raan dhil lar mi daan dhil lar ci thok de cɛ dee lɛp. Kɔ dee ŋa̱c ram mi mɔn ŋäc ɛ nuɔr ram mi jiɛk. But cɛ jɔɔc ɛn ɣöö Nuɛri kɔn tin te kä Gambɛlɛ. Kɛ kɔr run diaal ti ci cɛr kɛn kɔ dee Nuɛri dee kɛ tëk di kɔ nak kɛ ɛmɛn ni di kɔn tin our colleagues tin ni kɛɛl. Ɛmɛn kɔn kuakɔ target. But ɣöö la kuth la kɛn ɛn na kɔ thil ram diɛɛr kɛ tëk daadɔ diɛn thil ran. Alo diɛɛr na kɛ position kɔn tekɛ na tin kɔm ni tin kɔn tin kulɛ tekɛ na. Ti diɛɛr na kɔ dee Nuɛri dee kɛ tëk di. Of course a cɛn kukɛ fight kä Nuɛri kɛ ɣöö dee Nuɛri dee kɛ gɔw. Ɛŋu mi la Nuɛri duël kɛn wiaa cuath kɛ mɔ. Kuakɛ target kä bɛ thil mi gɔaa mi lät kɛnɛ kɛ yɔ bi bɛr pa̱nykiɛn bi kɛn buny bi kɛn kɛ naŋ wa Nuɛri wa kɛ joc. La naŋ kɛn diec ni buny. Wä kɛn Nuɛri wä kɛn kɛ gaŋ kiɛ wä kɛn bɛr wä kɛn kɛ gaŋ kɛ ɣöö yɔ mi ci bɛr mi ci kɛn Nuɛri kɛn kɛ attack in gua̱th mɔ ku Nuɛri la wee wä kɛn riɛn gaŋ mi ci bɛr ci kɛ Nuɛri attack, then bi buny bikɛ wä kɛny. Kɛn dee ni buny. Yɔ bi Nuɛri bikɛ rut in cu lɛk jɔk. Then kɛ kɔr bi bɛr nyɔk ben ci mi nɛn yɛn mɔ ca wec ca jɛ waŋ. Dhɔr cual kɛ mɛ Makɔt. Waŋ kɛ jɛ kɛ tet ŋa kɛ tet Nuɛri kɛ ɣöö Nuɛri ci kɛn ɛ guic ɛn ɣöö ɛ ti kɛn kɛ gaatkiɛn ti gaŋ kɛ kɛ. Kui̱c kɔnɛ no̱o̱ŋ kɔnɛ riɛk rɛydan kɔn Nuɛri. Kɛ ɣöö bɛr plan in ci kɛn ɛ lat. Plan diɛn is very pure jɔɔcɛ. Nɛri kɔn ti la too blind kɛ kɔn Nuɛri ti la ciöör. Ma canɛ gua̱a̱th di̱t canɛ cop den duɔ̱ɔ̱r den jɛ lar. Ɛn ɣöö nɛmɛ jiäkä. Nɛy ti pi̱th rɛy rikä kɛ run diaal. Ŋäc kɛnɛ ɣöö bɛrɛ ti kɛ riɛk kä kɛ. Kä ci kɛnɛ go̱r bi kɛn problem mɛ bi kɛnɛ kap cuɔ̱ŋ. Naath ɛ mi thilɛ yɛ ruac, mi thilɛ yɛ mi lat yɛnɛ. La ya yɔ̱ŋkɛ. Yɛn mi thilɛ yɛ mat. Nɛmɛ ɛ disunity in tekɛ kɔn kɔn Nuɛri. Like I always say it. La thil mat kɛ jɛn yɔ̱ŋkɛ kɔn ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ci South Sudan cɛ gɔaa kɛ kɔn. Ci Ethiopia cɛ gɔaa kɛ kɔn. Na kɛ kɔn everywhere. Banɛ kulɛ weni. Kä nɛy tin kɔn ti nhɔk ɔ dee Nuɛr dee kɛ gɔk kɛ nɛy ti tɔt. Maybe I'm one of them. Nɛy ti gɔk dee Nuɛr dee kɛ gɔk. Tha̱a̱ŋ nath kui̱kɛ. 'Cause right now nɛy ti kɔn li̱w kɛ vulnerable people ti kui̱ raan cuɔ̱ɔ̱ŋ ti kui̱ci jɛ. Ci ri ŋa̱c ram ɛmɔ mi wa̱a̱ te nɛnɛ ba wunɛ ko ca i̱ jiök ram mi di̱i̱t. Ɛn ɣöö ji̱n ɛ i̱ mal cɛ ben. Bi cu wee ko ca lar ɛ ŋuŋu ko tëë ko ɛ kuäär. Kä ŋuŋu mɔ diɛɛri jɛn kɛ position dɛ kiɛ kɔm dan tekɛ jɛ cɛ diɛɛr kɛ ji̱ ji̱ ram ɛmɔni. Yio̱w la ji̱k ni kɛ yio̱w dee kɛ bath ɛn tämɛ run deri kɛ jek. But tëk ca nyɔk mi kuany kɛ jɛ. Tëk ca jek. Mi ci bath walɛ run ci bi nyɔk kueny nyɔk cɛ wee wee. A mi bini ji̱n ko i̱ tëë rat in mi bi ruac ala ji̱n ŋäthɛ ni wä bath ni tikdu. Run ci gɔn, nobody will talk about you. But you forget ni that day ci riar. Again, one week ruadɛ. Then the next day, life continue. Thil ram bi car kɛ kui̱du. Ɛ ca ji̱ dee thok dee min kum raan wä bi, i̱ bi ni cu ruac. Kä guici jɛn wä nak kɛ nɛ kun. Cɛ dee min tuɔk wä nɔmɔ. Thilɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱n. Ma ruacɛ kɛ wä bia thuɔk, bia jaat wanɔ. Run ti ŋuan dee kɔ give up kä Nuɔri. But ca kɔn dap rɛydɛ. Thilɛ mi dɔ̱ŋ dee raan derɛ give up kɛ jɛ. Dee dun mi lar, dee ja lar. Of course, cäŋ gaŋ rɔɔdu, kɛ ŋi̱i̱c jɛ nɔ ci riɛk ɛmɔ, ci dee mal wä jek ala thuɔk kɛ gaŋ rɔɔdu. But what about nɛy tin kɔn tin cam in da̱a̱n tuɔk ca jɛ ŋäc tin la mislead, ɛn nɛy tin kɔn tin tekɛ position ti di̱t, kä jiök ɛn nath ɛn ɣöö mal ja wanɔ. Thilɛ mi la riɛk. Kä ji̱n ɛ bi wee, bi wä fɛn kä trap. Ci dɛm pay na bar pan kä jɛ mɔni gua̱a̱th ɛmɛ kä Gambɛlɛ. Kulɛ tëëdi. Ca duël kɔn ca kɛ cuɔth kä Makɔt. Kulɛ tëëdi. Ba rɔ da̱a̱n lɛli di kɔn Nuɛri. Tëëk mi la riɛk kä kɔn. Riɛkdan jathin. Riɛkdan jathin, riɛkdan kɛ Kuoth Kulaŋ. Thin palkɛ ɛ Nuɛri. Kɔn Nuɛri tɛɛr kɛn kuääri. La nɛn yɛn ɛmɛ mi ci riɛk cɛ tuɔɔk thar ti kä Kuth Gueyni kɛn diaal. Ni ti cual kɛ Kuth Gueyni gɔɔkɛ. These are the people in kɔn kuan were destroyed. Kɔn were kɛn ci kɔn cɛr ɛ gɔaa. Kɛn Kuth Kulaŋ tɔ, Kuth Gueyni tɔ bi kɔn yar lɔŋ. Imagine rɛydan canɛ ti ŋuan ci kɛ fake prophet canɛ ka law. Canɛ kuar jiɛk ti nak kɔn canɛ ka law rɛydan. Kɛ riwdiɛn diaal. Go̱r kɛn mi̱eth mi cam kɛn ci diɛɛr kɛn kɛ tëkdan di tëk nɛ kɛn. Alɔ kui̱c mɛndan ɛn kiɛ mɛndan ca kam i̱ Kuoth ni wä deri la̱t di. But you do it. Kɛ kui̱ scamming kä bi nɛ bikɛ cam. Kɛ bi rial bi jek. Bi mɛndan tëk ji̱ bi rial kɛ lo̱o̱ mi wee kä ji̱ ci diɛɛr kɛ whoever. Mi jak, mi jek bɛc. Duɔrɛ ci diɛɛr kɛ jɛ kɛ ŋee jɛ ji̱n you are in safe place. Cɛn mi ta̱a̱ kɛ ram gaŋ ɛn tämɛ ta̱a̱ kɛ bodyguard ni ti gaŋ kɛ dee cu ŋa̱c ɛn do I can just walk free. But kɛnɛ mi walk ikɛ di tëë ram bi nɛ gaŋ. Wunɛ rɛydiɛn kɛn bɛr jäl nɛ kɛ kɛɛl gua̱thdan tin da̱th tin jɛn wä mi ka̱n kɔn target kɛn kɛ gua̱th mɔ la kɛn, but mi ca i̱ jek gua̱a̱th mi col col, they will not leave you. Kɛ bar cɛ ji̱ näk kɛ nɛɛn ji̱, ɛ nɛn yɛn ŋuaŋdun. La ji̱ a näk ɛn ɣöö cɛ rɔɔdɛ kuat. Kiɛ cɛ ji̱ wä jɛ gua̱a̱th mi col col, jɛn bɛ ji̱ wä näk thi̱n, jɛn ta̱a̱dan tëë kɛ bɛr. Cä lɛt kɛl kɛ bɛr, kä ci nɛy ti ŋuan lɛt kɛl kɛ bɛr bä, cieŋ kɔn kɛ la dämani kɔn, ala cie mani kɔn. But behind closed door, ti lat kɛn kɛ ti bɛc bɛc. Cikɛ di nɛn kä social media kɛn nɛy ti kɔn ŋäc nɛy kɛ, kä gaat bɛr kɔn nɛy ruac kɛn wän. Ti cɔl nɛy kɛn ɣöö kɛ mɛnh ni kɔ kiɛ kɛ friend ni kɔ. Cikɛ yɛn kɛ dee mi nɛn bikɛ bi ruac kä social media ni ɣöö ku kɛn nɛy kɛn ku kɛn condemn. Kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ gɔaa ɣöö ti lät kɛn kɛ bet, lät kɛn kɛ piny. Lakin just single out ba lar ŋak ba ji̱ näk, ba ji̱ go̱r gua̱a̱th, ba ji̱ pɛl, ca ji̱ jek, ba ji̱ näk ɛ kɛn. Thil ni diɛn mi la lat yɛn. So yɛn Nuɛri, la̱a̱t kumɛ, tëkdun ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Do̱r di̱i̱t ɛmɛni cɛ dee went to waste, cɛ dee a baŋ baŋ. Lät kɛn baŋ kɛ kɛ run. Bi bath. Thil ram bi ji̱ lɔ remember yɔ gaat man kɔn diaal kɔn ca näk kɛ bɛr. Thim lät kɔn kä kɛn tämɛ. There's nothing. Any life continue. Lät kɔn nyi kɔn kɔkiɛn. Mɛn kiɛn kɛ gaat kiɛn ɛn cuc kɛ. Thil ram diɛɛr kɛ kɛ. Mi cɛ tuɔɔk ɛn walɛ ca raan näk mi diaal kac nhial par kɛ ji̱. But tomorrow I forgot. Thil ram bi kɛɛr kɛ ji̱. Ɛŋu nɔmɔ, ɛŋu no̱o̱ŋ nɔmɔ? Ɣöö Nuääri ci kɛn thuɔ̱k, ci kɛn lɛ la̱th lät anymore. Dhɔran kä Gambɛlɛ canɛ cuc. Right now cä ruac kɛ mindan lɛ rɔɔdɛ i̱ Gambɛlɛ. Ɛn ɣöö yɛn ɛ tin kɔn tin te kä refugee camp. Ro̱o̱l Gambɛla. La̱rä yɛ kɛɛl ɛn ɣöö tiɛɛdɛ ro̱dun. Kɛ ɣöö ɛn tämɛ kɛn guäth diaal kɔn tin ku kɔn lɛl a gaŋ. Ca Nuääri ca kɛ woc thi̱n. Jɛn cia liŋ ɔ Makɔt. Makɔt ca jɛ waŋ, ca tëkɛ ca kɛ waŋ. Ci i̱ tin kɛ na jiɛn thi̱n. Dhɔr cual ka Abuɔlɔ mɛn ku wee kulɛ wee thar pa̱a̱m. Mɛn thiekɛ ŋuɛny yel. Anytime dee yɛ mak kɛ bɛr. Cɛn Gambɛl dee ku lar kɛ Gambɛlɛ ti kumɛ tëë thi̱n. Cɛ diaak ko̱r mi di̱t mi weni dee la kɛn nɛy ti kɔn nak kɛ kɔr rɛy rɛɛk. So dee rom yɛn raan yɛn a bar mi jɛl a la police rɛy rɛɛk kä Gambɛlɛ. Next thing you know bɛ mac rɛ kam raar bɛ ji̱ näk. Kɔ lɛt kumɛ ci ca, you cannot identify them. Kä thil Nuɛr mi dee nɛn a jäl kɛ mac mi la lɛt kumɛ mi wä raar diɛn wee jɛ mɔc kɛ riɛk rɛɛk. Ɛn ni bɛr kä ro̱diɛn la naath a target rɛy rɛɛk. Ca ji̱ gua̱a̱th ba ji̱ yath ɛ kɛn gua̱a̱th ca ji̱ thi̱n ɔ ti cuŋ a ti̱i̱ni ba ji̱ yath. Ram ɔ yɔ bi kɛn ɔ lar ba kɛp. Just 'cause they know that tomorrow ba ji̱ luny, you will not stay there for long. But ci kɛl ci woc rɛy tëë kä bɛr. Nyɛn ta̱a̱ dan lɛt kɛn. So näk Nuääri kä Gambɛlɛ ɛ project mi ca rialikä mi lar kä ro̱diɛn wi̱i̱ a moc ɛnɔ kɛ yio̱w thi̱n mi ci raan ci näk ca la ram mi di̱i̱t mi ci näk. Ɛnɔnɔ ba ram mɔ ba ji̱ a wɛt ɛ kɛn näk kɛn kɛ mɛ gaat mɛn ni mɛn thilɛ mi ti kui̱c mi. So Nuɛr kɔn dee kɔn kɛ riɛk kɛl mi di̱i̱t a la disunity dan thilɛ mat kɛ dan ɛmɛ cɛ la juey mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ni gaat käda la lɛr cië bä cië ti diaal bikɛ gɔw but thilɛ change. Ni gaat käda cu mɛn mi naan iri di̱t ni tämɛ thilɛ change kä Nuɛr. Why? Dee ni car nyɔk again. Cɛ mɛn cɛ lar yɛn wen kuth gueyni kɛn in kɔn tin pen kɛ dhɔran bä gɔaa. Kɛ bi lia̱a̱ bi continue nɔ ni ciaŋ. Unless the ram mi mɔ ci pɛl mi ŋäc ma daan lɛ rɔɔdɛ kɛ kui̱ bär. So bi cu take care kɛ rɔɔdu kɛ ci rar yɛn cɛ bi take care kɛ ji̱. Kɛ mi guici Nuääri ti thil mat kɛ ji̱n ɔ ti buɔ̱ŋ buɔ̱ŋ kɔr yɛn ti mi di yɛn ɛ lat kɛɛl la yɛ wi̱i̱ a yuɔr kɛ piny in wanɛ bi cu thil mi tuɔɔk kɛ ji̱. But at least bi dee luäŋ kɛ lar larɛ. Ku na moc kɛ warning yɛn ɛ gaŋ rɔɔdun, like now I'm giving you gaŋ rɔɔdun. Gaŋ rɔɔdun. Nɛy ti kɔn in te kä Jiäw kɛm, nɛy ti kɔn in te kä Tharpam kɛm, nɛy ti kɔn in te kä Pinyudo kɛm. Gaŋ rɔɔdun yɛn la yɛ rɔɔdun wi̱i̱ a leth rɛy bär kä ŋäc yɛn ɛ wä bär a ti ci kɛn yi bä päl, especially nɛy ti kɔn in te kä Pinyudo. Many time ci na ruac kɛ yɛ dhɔr bär ɛmɔ dee jɛ leave di yɛn bär dhɔr Nuääri lo̱k yɛn ɛ. Thil Nuäär dee bɛ näk gua kɛl nhɔk yɛn ɔ bia wä te rɛy bär ba na ba yɛ wä näk a bär ko bär, this what they do. Kɛn ŋa̱c yɛn wä thil ni diɛr bik yɛn näk la baŋ kɛn yɛ, of course cäŋ mɔn kɛ protection ɛ kɛm ɛ ŋun kɛn protection, not all of you. Dee kɛ ben bik yɛn näk, bik yɛn näk lɛm lɛm bik yɛ jiɛn ko that's what they do. Kä ca ran bu ji̱k run. Kɔn i̱ kɔn la host community mi cɛ tekɛ mi dɔ̱ŋ mi ci nɛy ɛ gak kɛ kɛ bikɛ jiɛn bikɛ yio̱w näk. Cu mi näk kɛ na yɛn tämɛ. So thil ram päl kɛnɛ ji̱n Nuäär mi la raan Gambɛl nak ji̱, ji̱n Nuäär mi la raan South Sudanese refugee nak kɛ ji̱ thilɛ mi gɔaa. So nɛmɛ bɛ jɛ mi bɛ jɛ lo̱ŋ ci mi gɔaa kɔn Nuäär. I'm not happy kɛ kɔn i̱ kɔn tekɛ Gambɛlɛ kɔn nak kɛ kɔn 24/7 canɛ car tëkdu bɛ gɔaa i̱di mi ci cär kɛ kui̱ nɛɛni kɔ ma tëkdu bɛ jiɛk thil mi gɔaa mi te wɛn mɔ. Guayɛ a jɛ no gaŋ rɔdun. Thɔrbiɛl la jiɛn mi thilɛ dee ci mi te thin cua jäl ko majority ti gaŋ kɛn, it's very hard. Majority ti gaŋ kɛ ni di tiɛni. Jɛn cua lɛ kui̱c ŋuani already. I will just put it that way. Ɛ kui̱c ŋuani jɛn. Ko ca ni ti ŋuan ne dhiec ti dɔŋ dee gaŋ kɛ ram kɛl. Kiɛ nɛ rɛw. That is bɛ jɛ lɔŋ. Okay. Gua ɛn wanɛ cɛ kɔn thuɔk ɛ Gambɛla. Cɛ yɛ moc kɛ mɛn daanɛ tuɔk ɛ ti kɔn ɛ gaat mani kɔn la kɔn ɛ lɛr mɛn daanɛ tuɔk. For me cɛ bi rɛ gua bɛr cɛn ruac about Gambɛla alɔŋ ko ŋa̱c jɛ nu Gambɛla. A ti nɛ rɛy dɛ kä cakɔ fail ko thilɛ mi liɛŋ kɛ nɛ. La na nakɛ ci ruac ɛ zero tomorrow bɛ rɔ nyɔk repeat thilɛ mi thilɛ, there's no thilɛ change, there's thilɛ gɛrɛ jɛn luɔt ɛmɔ. Okay. Kuanɛ jiɛn, wanɛ kä di tɔt ban liŋ, 'cause right now go̱r jɛn bɛ another video bɛ lɛ nyɔk wä lɛ kɛ kui̱c mi, but bɛ ɛn moc kɛ mi tɔt. The same situation, thil mat kä dan kɔn Nuɛr cɛ kɔn cause kɛ ti ŋuan. Rɛy wi̱c kä South Sudan right now mi ruac kɔnɛ kä Jɔŋlei kä Upper Nile ko̱r jathin ni ciaŋ 24/7. Kä nɛy ti kɔn nak kɛ kɔn kɛ ŋa̱ni kɛ bär tin kɔn kɛ nɛy ti cual kɛ ti tɛɛt, you know, kɛ kɛn ti cual kɛ la Agwelek militia, kɛ kɛn ti cual kɛ Abishok, kɛ Nuɛri kɔn, gaat Nuɛri kɔn in kɔn tin ca kɔk kɛ yow, tin ci diɛɛr kɛ tëk Nuɛri. Kɔ mi ji̱n i̱ gui̱cä jɛ, min nak kɛ nɛɛku kä ber mat kɛ ram mi la gua̱n tɛɛru ku jɛ support, which mean that ci diɛɛr kɛ nɛɛku totally. You are not a part of that community. But kua ɣöö car thil wee mi dee ciöt tɔ̱tɔ̱ dee kɛ ciöt kä raan, ɛn ɔ cɛ rɛ mi ŋäc kɔn. So ci kɔn diaal mɛn lɛ rɔɔd canɛ jɛ liŋ kä Widiɛɛr. Widiɛɛr ɛn ɣöö ci ko̱r cɛ tuɔɔk thi̱n kɛ kɛn kɔn ni̱n da̱ŋ diɔ̱k ni̱n da̱ŋ ŋuan. I was following kɛ mɛn da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ. Of course, la jiɛth lɔcdɛ lo̱ŋ kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ni ti kɔn tin li̱w in wanɔ kɛ Nuɛri, both side, li̱w Nuɛri kui̱cɛ dɔ̱diɛn kä li̱w Nuɛri kui̱cɛ dɔ̱diɛn mɛ. Duŋni ɣöö la cuɔ̱ŋä kɛɛl kɛ mɛ la cuɔ̱ŋä kɛɛl kɛ Nuɛri, cäŋ kui̱ kɛ bɔ, kä kɛ Nuɛri ti lat kɛn i̱ cuɔ̱ŋ, ti wa dhɔriɛn wa jɛ mac, ce̱tkɛ mɛn cia nɛn gua̱thin ti kɔ̱kiɛn ɛ tɔ̱, waŋ kɛ dhɔran, ɛnɔnɔ, ca kɛ cuath ɛmɛn i̱ duël wal, mi ji̱n wi̱i̱ kä Laŋkɛn, by the way, Laŋkɛn, ca duël wal ca jɛ woc already, Laŋkɛn. Ko ni kɛ gua̱th ëëdan ëë ci kumɛ Kiir Mayardit kɛnɛ Nuɛr kɛ mi ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö bum Nuɛr rɛy lɔ kɛn wi̱ni mi, cu kɛn Laŋkɛn, cu kɛn duël wal dee cu kɛn destroy. Ko duël wal jɛn ku life ku lɛ save. Hospital mi kua destroyed ɛ kumɛ, which mean that yɛn ca yɛ look already. Cik yɛn na. Ko duël wal jɛn ku na lɛ luäk ɔni, jɛn kua wäl lɛ jek thi̱n. Mi jɛn ba target ɔ, ɛn ëë tɔ̱, which mean that yɛn cia thil luɔt, yɛn Nuɛr tɔ̱tɔ̱ni. So kɔn Nuɛri tik dan cɛ tëëdi cɛ bɛc. So Laŋkɛn ca jɛ destroyed, hospital kɛɛliw ci kɛ lat ci kɛn close already. Thil mi lɛ rɔɔdɛ thi̱n. Okay? Thil mi lɛ rɔɔdɛ. Ko ca duël wal ca jɛ woc, cikɛ ruac bä puɔ̱ny kɛn kɛn nɛy ti kɔn ti la humanitarians workers, kiɛ nɛy ti kɔn ti la aid agency. Tin ŋa̱c kɛ mi na lɛ rɔɔdɛ. Ci kɛn lat ni kɛ jɛn pay rɛy wecdan i̱ ca duël wal ca jɛ bök, mëë ca jɛ bök alo̱k. Just they demolish it already. Ci kɛn ɛ däk already ti diaal, rubble jɛn ti pinyɔ, kiɛ ŋeet kɛ, kiɛ dee kɔ lar nɔ puɔ̱nydɛ ɛn wuɔl kɛɛliw, ca jɛ däk kɛɛliw, kɔr kuaar thil mi ten wɛn mɔ cäŋ kɛl. They destroyed everything. Ci kɛn lat nɔ ci kɛn close an hospital already. Diɛ jɛ kɛn jɛn organization i̱ cual kɛ Medical Sans Frontier, lɛ MSF, kɛn ca jɛ close ko thilɛ wec mi ba jɛ lat kɛ jɛ. Ko ɛ jɛn daan lat kɛ. Mɛn ɛ diɛn ci jɛn gua̱th mɔ kä ruadɛ. Kumɛ Kiir Mayardit la kumɛ ja̱a̱ni, di ni SSPDF, destruction daan ci kɛn lat rɛy lɔkä, destruction mi di̱i̱t. Ko kɛn guäth kɔn in cikɛ thi̱n mëë ci ji̱ SPLA-IO ci kɛn, ci kɛn rɔ wä cikɛ withdraw. Mɛn ci kɛn lat ɛŋu, duel ci kɛn kɛ waŋ, ci kɛn kar kuaar, ci kɛn kɛ yar, ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r mi te rɛy wec ca jɛ däk. Alo, they are just simply there to destroy civilian infrastructure, thim rɔ diɛn mi la lat in. Wekɛ ko bi kɛn ŋuan bi kɛn kɛ destroy ko kɛn thil Nuɛr bi luny jɔk rɛy lɔkä. Jɛn mission dan ti kɛ. Kä mission diɛn ɛmɔ, ɛ mission mi ci rɔɔdɛ bi luɔt bani, 'cause Nuɛri ŋäc kɔn bä. I always talk about this always. Ɛn ɣöö kɔn Nuɛri, it doesn't matter whether ci duel a ci ɛ waŋ kiɛ kɛn ɛ waŋ. We will build it again. Kɛ ɣöö kɔn ti kɔn kɛ different season. Mi la kɔn lɛt kɛ jɛ. So ci kɔn cuc, cikɛ kɔn iti kɔn la lɛt kɛ duel kɛl, bi ɣöö thi̱n, kɔn la lɛt kɔn banɛ wä lɛt ti kɔn kɛ gua̱th da̱ŋ rɛw, wi̱i̱ kiɛɛr, rɛy cieŋ, ti kɔn kɛ duel da̱ŋ rɛw. Kɛ tɔt banɛ jiɛɛn bi kɔn wee, banɛ wä cieŋ rɛy cieŋ, bi kɔn ti kɔn banɛ kɔn lat. Yɔ mi ci mɛ ci ben, banɛ jiɛɛn banɛ wee wi̱i̱ kiɛɛr. So mi nɛn kɔn ɛ da̱k kɛ duel kɔn, ba kä nyɔk leni. Again, so ci jɛ la problem. But ɣöö mɛn ci kɛn ɛ lat kɛ level ɛn daan ɛn lat kɛ international community, wanɛ mɛ ɛ human right abuse, ɛ human right violation. Ɛn ɣöö ji̱n kumɛ, lat jɛ ɛn ɣöö ji̱n kumɛ, ɛ ji̱n kumɛ kä bi nɛɛku, bi tëëkiɛn infrastructure kiɛn duelkiɛn bi kɛ destroyed, ala livelihood diɛn kɛɛliw bi jakä miserable, ɛn ɛmɔ kä ruadɛ ɛŋu, ma ji̱n ci ji̱n kumɛ anymore. 'Cause you are simply a destroyer. Näk civilian ku, näk ji̱ wecdu. What remain? A zero. So ɛn kumɛ Kiir Mayardit ciɛ kumɛ. Jɛ la kɔn a lan ciaŋ. Ciɛ kumɛ, kumɛ mi ci nɛɛkɛ cɛ kɛ respect, cɛ civilian kɛ, especially I was listening to one of the message, tëëkɛ wun Nuɛri mi ruac, diɛ jɛ general, general mɔ ruac ɛn ɣöö bäkɛ näk ɛmɛ gaat, Bä kɛ näk kɛ mɛni, thil ram bä päl. Ɛ ram mi mɔ, mi cuŋ kɛɛl kɛ Doctor Machar, bä jɛ näk. That video is very terrible video, 'cause mɛ lat kɛnɛ thin, a destruction of Nuer community. Diɛn dan lat kɛnɛ. Mi näk gat, näk nyal, näk ŋuɛni. So ɛn community ni mɔni mi kulɛ näk ɔ. Ci rɔ rialikä wä ji̱n kɛ long term, kɛ de lar ni time bee ti nhiamɔ. Ci rɔ rialikä kɛ future, ɛn what will happen. Ko kukɛ destroyed. Bi wä cieŋ wɛnɛ diɛn kɛ ŋa̱ni mɔ te biani ti kɔn in ba ji̱ guɔ̱rɔ, especially yɛn Nuɛr kɔn te kɛl kɛ kum Kiir Mayardit. Look yɛn community dun, lat jɛn wä ram ri guur Riek Machar, i̱ bɛ jɛ näk, ɛ ŋuɛt, ɛ ŋu ɛn raan. So all this thing we know that you guys are doing it. So ci, ɛ come on kä yɛ 'cause ɛn ram mi mɔ mi ci de kɔ lar ni mi thilɛ ji̱ future, jɛn ta̱a̱ dan la tekɛ ran. I know some of my friend ti la ruac, ala mi ci, I don't know whether cɛ kua something ci ji̱ ku invite on rɛy ri kɛn mɔ, bi ruac terribly. Riek Machar ti nɛnɛ, Riek Machar ti nɛnɛ. Gua̱n tɛɛran ci Riek Machar, gua̱n tɛɛran ɛ ja̱ŋ. Mɛn näk kɔn ɛ ŋa ɛ ja̱ŋ. So mi moc kɛ ji̱ ɛ gua̱n tɛɛr moc ɛ ji̱ yio̱w i̱ wä näk nɛɛku. Who are you? You are very terrible than that person dan ku ji̱ lɛ bribe. Mɛn moc ji̱ kɛ yio̱w ni wä näk nɛɛku. Ji̱n the dangerous person. Kɛ ɣöö nɛɛku wi̱i̱ kɛ näk kɛ ɣöö ca ji̱ jiök ni wä näk kɛ. Kɛ yio̱w just. So ram mi lat ɣöö bɛ community bɛ jɛ näk kɛ kui̱ Riek Machar. Ma thil mi tuɔɔk kä ji̱. Kɛ ɣöö ɛn Riek Machar ɛ kuäär mi ce̱tkɛ ji̱. La ni ɣöö ɛn bä ti gɔw bä kɛ la̱t simply. Cu na cukɛ force. Don't force people. I̱ ba ji̱ believe kiɛ ba ji̱ ŋɛth. Guayɛ, nɛmɛ ɛ jɛn naan go̱o̱rɛ dee nyuak yɛ kɛɛl. Duŋ wä diɛɛr ɛmɔ bä nyɔk luny jɔk thi̱n. Wä diɛɛr jɛn kapɛ ca kɛpɛ kumɛ SSPDF kɛnɛ Nuɛri kɛɛl, very terrible ɛlɔ̱ŋ bäni, ku kɛ Nuɛri nyieny ɔn wi̱ni mi. Te ja̱ŋ tekɛ thi̱n, of course, but duŋ video cɛ guic, ruac ni Nuɛri thi̱n. Nuɛri kɔn ci ruac ci kɛn ŋa̱c ni situation bɛ jɛ. Duŋ mi la nar in lɛr la thuɔk ba na jiök ni wä nɛ mɛ cɛ gɔaa. Di yɛ Nuɛri di yɛ run thiec always. Mission ɛ daan lät yɛn ɛ leŋu. Mission duŋu. Mission wä ji̱n mi ca mi kɛ yio̱w. Bi Nuɛr ku bikɛ näk, bi Nuɛr ku bikɛ moc kɛ riɛk, ɛ kɛ wä ji̱n ca ji̱ moc kɛ yio̱w. That is very wrong. So jiɛkɛ. So carɛ nyɔk again. Mi cia cär, bɛ la wrong ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö gua̱a̱th bi ɛn te nhiam, ɛnɔ ba kɛn guäth diaal kɔn cia kɛp, ɛ di̱i̱ni ni ja̱a̱ni ba kɛ nyɔk mi lo̱cɛ kɛ jɔk. Ɛ nɛy tin kɔn ti la ji̱ SPLA-IO. Cia nɛn ɛn tämɛ Walgak cɛ pɛn, tit kɛ SPLA-IO guäth diaal kɔ̱kiɛn kä Jɔŋley. The same thing will happen kä jɛn Upper Nile mɛni. So nɛmɛ dee la jɛn mɛn da̱a̱n go̱rɛ di nyuak kɔn kɛɛl. Ɛn ban nyɔk jɛ kä another report, bia tekɛ man.